Slime yapıyoruz. Çok kolay bir slime'mış diyor YouTube'da, TikTok'ta, Snapchat'te, her yerde, Instagram'da bile. Şimdi deniyoruz. Malzemelerimiz şöyle: diş macunu, şampuan, tuz, kap ve bir kaşık ya da bir böyle karıştıracağım. Önce şampuanı koyacağım. Böyle. Şimdi diş macununu koyacağım. Koyup geliyorum. İnşallah para boşuna gitmez. Az kullandım ki ben de dişimi fırçalayayım. Böyle. Şimdi tuz koyuyoruz. Tuz inşallah kötü etmez. Lav karıştırıcımla karıştıracağız. Biraz daha şampuan. Ve benim şampuanım turuncu, çok güzel olacak. 20 dakika buzdolabı, part 2 gelecek.